Tuu yada i mbegee bé mañ mi njok i maa. Di nla kobol i ngén ini ni kal le ba nlama bé kéés mut nduru i ngii ipe. Di nla ki kobol i ngén ini ni kal le ingéda u mboñ jam le u mal kil hala, u nlama nyôs nyuu i boñ ndugi jam jada ndi to u ntagbe i jam lipe. Jon u nok le, kembe i yé i gwal nu man, i nyañal nye ndi i gwal numpe. I njel ini i mboñ we le i jam u bembek bi ni mpuhep jam gwon bi yé ngap bisu inyu hipa. Mut a niñ bé le a bana bé ngim hipa inyu mam ma niñ yé. Kii u nlama pot? Kii u nlama sal? Kii u nlama hémle? Kii u nlama gwés? Kii u nlama bégés? Kii i nlama ba we nseñ i ke bisu? Mut a nlama hôlôs nyuu. Mut a nlama yi sélés boña wéé ni nsañ. A njo le a yi jo yo inyule niñ i yé sañ. Hipa a ntep i nene loñge hipa le i njel i a noñ i yé loñge njel. Hala a yé nlélém inyu loñ. Niñ i yé mbogok, yak mam ma niñ ma yé mbogok.